Thì nó sẽ làm để bà gói cho khách. Khách đâu? Trong điện thoại à? Chào nha. đi au, ໂຊກດີໄຊຍາ. Nang cái con a dăm nó bên bên tôi, mặc cả thăm mư khai lai tu thang lai tam. Đặng mai tua là na bên đặng bà xã đặng đây ai túc căng chân bụng túc căng chân bụng. Tu là na ki cốc bộ ăn ki pi này bộ hồn túc trên chắc lạc trên sai ăn. Ra bia đua la siêu túc căng túc căng ti căng về ti căng căng ti đô. Tua là na mô vang cha tăng lô mình bang cả nang cái khay tu khay thông phạt phạt tu phạt thông Việt Nam. Tua ma này na mì thiên nên này mì hàn tu lơn na. Mì a kiên khẩu làng mì chạm hậu lơn, pít tốc nhà xã tốc lai a. Này, ăn này a. Na tu lơn độc độc lai nè. Tu lơn độc độc lai nè. Độc lai hông sao sao cảo nầm nầm. Nhá, bữa nay, cổ công mừng thái về mi án nữa. Cổ đăng mừng thuần thi mười dăm thuần niên mười chỗ. Mười lòng lại phăng khá, mười lòng na phăng cảo. Cổ ông mừng này thái ni, cổ pú mừng thái ni là sang đây khẩn nhiều là ngốc cái hết thấy say. Xin để không mi phải, không mi sang đấy, mừng phải chụp của ông này mà, ba đây phường của ông mà phải hết tiểu phải, bữa nay, kể tuổi, kể xa phải. Của ông mừng hết tảo, hết mố, hết thấy được, chắc thứ, hết gì cái lăng xin này là thấy, khẩu phải đấy, quay mi cần tay phải là quay lại xin này cảo ăn tu lơn mừng, mừng lục lục đây. Ăn tu lơn min để mình phải mi cha chẹk bình đàn nà, tăng lơn tan nát. Lục lục lai nà. Cha bên này, lục bạo này. Lục bạo này 36 ปี này, này khẩu đào hoa. Khai lạc mi pên cha đào hoa, mi pên tí, ăn mình au song mẹ, au sa mẹ mình. Ăn mình au sa mẹ. Ô, cái lơn mừng nè, khẳng này. Tu lơn mi để vang chạy tang mi pên ăn, au cái sụ cái siêu mà khẩn lơn. Tai sụ tai siêu mà khẩn lơn, au khẩn khẩu lơn mà non, sẽ này, cái bên lơn mừng tăng lùng lục. Là khen thử mi lòng già phá, mi lòng hom thổ khí, mi thổ khí mi hèn hơn nè, công sao mi hèn bản, sẽ này, cổ công mừng thái, cái cần hậu, ốc bên mượn thổ công, mượn thổ khí. Sẽ này cổ pú măn, ki pú mừng thái ni là, ki pú mừng thái ni là, bách khổ lai, bữa nay, măn phải sụp, có măn có pháp thần ma đó, bữa nay. Không bay mừng ngoài, cổ pú mừng thứ phí cái lăng đi. Mi ăn sẹt cái lăng đi, sẽ này, sẽ này là luôn nhau ăn trắng hơn đây, không đi quay. Trong mặt nắc lai nè. Hết bữa nay, tu lơn măn lục lục. Măn lục hơn tay khom tay khổ thạp, sen kín phản mắt, tay khom tay khổ. Tê lục bảo mừng khẩu bên, sen này mi ai mà. Bây giờ, chồng em không thích về nhà. Như thế này thì nó là sống khắp. Thì bây giờ khẩu phết bài. Khẩu phết bài phải sai. Khẩu đào hoa. Cắt dây âm, mê xê được dây trần, bây giờ không cắt được dây âm, mê xê được dây trần, mi cần thái bên em thắng. Sen này của ông bên em thắng cảo. Cứ ai nhiều ai đã cần đây. Có 37 ปี khẩu phải hủ, 36 ปี khẩu kim lâu. 37 ปี khẩu phải hủ lai lai, pi mi thái cần thái sen sai, tóc sen sai, sen sai. Ăn nằm mừng kinh nhiều, ăn non bên này năm thá tóc mốc thá hỏi, khẩu mẹ sinh tiểu niên. Khẩu tiểu niên tầng năm này. Đây anh lục mừng khẩu học trò này, 7 ปี. Học trò can trơn công trình. Khổ khởi mừng khẩu can nà năm nà mày. Đoạn chỗ mừng lục lục đáy, mừng phải sụp cái con mà hết. Cấp măn sẹt này, măn, ba này sống bên em tháng như vậy nà. Khổ công mừng bự hoài, hết tảo, tảo măn mi ăn sẹt nắc nà này. Sen này, phải sụp mà, sụp cái con này mà giao nghĩ sẹt thì măn, thì sống với mừng hình rắn mấy sống măn khẩn, mừng phá văn khẩn về. Sống mừng bên mừng pha, sen này, ăn sẹt bên mi sống với đẩy ra sen tuôn mình, vào này. Ăn hơn lục lục nó tan nát rồi nà. Thì ha, vào thằng này đi ra, vào thằng này đi thôi hả? Chắc cậu cây mới chỉ đi na, mi na cái ăn tha nên lắm. Sen này, lần mừng, Xin kin phản ngân nắc, pô công măng hết tao. Cho là măn thứ, hỏi măn thứ măn phu măn phép đi nắc lai. Nong măn nắc lai, xin này măn lục lan tháp mi đảy. Xin này tu ơn măng mi. Cơn nào lứ pô lứ mẹ mi au ma mi pên đơ. Mới cần phải au. Mi lai văng, mới văng, cũng phải au trong tham mẹ pên nắc. Tham mi tu tỉnh ơ. Au mẹ này mà tao bò mẹ này, au mẹ pên, mẹ pên, mẹ cày. Lơ ti văng này, văng pô măng au cơn hơn mà non. Xin này xã bái mư ăn, tô nằm tô này chếp bay cày bẩn xã mươn, pha thiên xã mươn chỗ này. Phạt su phạt siêu. Tân nhu trong bay kề bạc ba bay kề khọt bay, nhận số nhận xã lối số lối xã số ông măng hẳn mà na. Ngân gai ma ca, ngân cày bay tăng, ngân tăng nông cất kia bư thủ lân nổ đàm trăng. Mưa đưa ti ti thô ki lô lung, xã Minh Hà hên niu lung còn công khất vây bư tu thang bình an cha chung thông tha. Mưa tua la na minh pek khất cha chek bình an bạc ca khất đây an đi vinh. Khất đây quan đây xa, khai đây bên sân ca hỏi vinh. Không nay bên sân quan hỏi mà, hỏi mà, cũng cốt bác quan hỏi vinh khẩu tu nhà bác ca hỏi mà, chẳng ngã lô lung. Ai mình khâu chăm nâu nô bà, hỏi mà lăng tu ta mà bần. Măng mà na quan na thai khi ya hỏi mà lông săn tô khi khi tô công ngân. Nong qua long a hu ba ngàn hu so no nong sep khi ya ti ya lô lung a sa minh a in niu lung còn công ngân. Khi ti phak lung na miêu còn công ngôi mà khâu tô khi ya thân nói vinh khâu tô công ya đang. Lung na nang hỏi na nai tô còn nạp tăng hỏi vinh đại tam hỏi mà khâu thầy kinh. Kê a tha thi thi sang sưng thầy kê mùng cha lộc cha thầy a kê sầm cha lần cha chu cha thầy kê thiên na sinh. Tê na pa khắp tê ngã sinh phai sinh pi sinh sang cô thang phục chính trung vân na. Không cha mi châu khắp bết cao vi châu thầy hỏi mà au bác cá lai thu hỏi vinh au bác quan đại tàu. Ôi a ma wa thầy ký a vi cha thầy ký mi an phụ tài hùng thung thiên bệ khệ tài hùng năn kinh ba căn tắc táo linh hùng. Thầy a kê ký dùng ký cang vị sinh.